Ua tsaug koj niam. Koj txiv, ua cas kuv niam nco tus me tub kawg li tsis hnov xa ib rab xov los li os? Yog mas koj niam, xyov cas tus me tub no twb mus tau ib xyoos lawm, twb yog tag xyoo lawm tsis hnov nws xa ib rab xov los rau kuv paub li lawm. Yog los mas koj txiv, ces yog li ntawd ces koj nyob es kuv yuav mus tom tab laj yuav zaub ua hmo thiab, koj nyob ib ntsis koj mus tos tus me ntxhais yawg na. Ua li ntawd koj niam. Koj txiv, kuv mus lawm. Ua li ntawd koj niam, mus tsuag tsuag koj rov qab los nawb mog. Koj nyob ces ib ntsis koj coj yuav mus tos tus me ntxhais na. Ua li ntawd koj niam. Laus, nag hmo nej mus hauj lwm cas thiab na? Cas mus mos kaj ntug tiag li? Txiv, nag hmo peb mus txog pem niam Ntsawj Muag ntawd lub tsev na, xav tias nws pw hauv tsev no, peb tuaj ib phom lawm, tab sis mus saib na, ua cas yog daim pam xwb. Niam Ntsawj Muag xib fwb ntawd twb coj Nkauj Zag khiav ua ntej peb lawm, peb mam li rov mus caum, rau ntu kev mus rau nram nroog lawm. Peb twb tua peb phom zoo li twb raug lawm, tab sis mas tsaus ntuj lawm thiab, ob tug khiav nkaus, peb nrhiav tsis tau, peb cia li los xwb. Ua cas zaum no peb ua hauj lwm qaub txia luaj li os txiv? Tub Looj, nej ua hauj lwm li cas ua mus ua hauj lwm txias dej li ko na? Thiab yog vim li cas tus ntsej muag rau ho paub tias peb yuav muab nws tua rau ne? Txiv, niam Ntsawj Muag xib fwb ntawd khiav mus txoj kev nram nroog, peb twb mus caum, peb tua peb phom lawm mas, ib phom twb tua raug lawm, tab sis tsaus ntuj lawm thiab, ob ntsej muag ntawd cia li khiav nkaus lawm, peb nrhiav tsis tau li. Kuv xav tias yeej tsum tuag xwb txiv. Tsuas yog tuag ces zoo no me tub. Koj saib, txog peb lub tsev lawm. Wow, xib fwb, nej lub tsev loj luaj li. Me me thiab xwb os Nkauj Sav. Qhov rooj tsev qhib ntshe cov phooj ywg twb mus txiv noj tsev. Niam thiab txiv, niam thiab txiv. Ib, tus me tub no los? Twb los lawm txiv. Cas tus me tub cas mus ntev luaj cas pem tib txia nco nyias tuaj na, cas koj mus ntev luaj cas koj tsis pheej ncaws no kub tag li me tub. Niam, tus me tub los los? Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Me tub, koj twb los lawm los? Kuv los lawm niam. Twb mus ntev luaj li os. Koj puas paub tias niam thiab txiv nco koj tshaj me tub? Ces peb mus hauv tsev yom. Me tub, yog txiv tus tub ntev luaj, nws tsis xa tsab xov rau niam thiab txiv paub ces niam thiab txiv txhawj nws luaj na. Kuv txiv, kuv thov txim ua niam neb os, twb yog vim hais tias kuv hauj lwm los ntau ntau thiab kuv thiaj li tsis tau los saib neb xwb. Me tub, tsis li cas, txhua tus tub rov qab los ces yog koj los saib kuv los. Koj nyob tij laug, me qab zib, tus no ces txiv no mus yos koj niam laus na. Tshaj yom, kuv niam peb kawm puas tau na? Tsis tshaj li yom. Ntxim hlub os. Kuv muab npe ua Nkauj Sa no. Koj ntxim hlub yom. Me ntxhais, txhob tuaj rau niam laus, los rau niam puag. Txiv, nws yog kuv ib tug ntxhais kawm xwb os. Yog yus muab piav yus ntev ntev li, es cia nws muab muaj sij hawm mus hais rau neb os. Niam laus hlub koj na, koj puas nyiam niam laus thiab na? Kuv yog niam laus nyiam koj, koj ntxim hlub thiab na. Hlub koj na. Koj de khawb, koj de khawb. Me ntxhais, tau nug kuv lub npe koj hu li cas? Kuv hu Nkauj Sa no. Ua zoo mas me ntxhais, koj tsis noj mov koj txaj muag na. Niam laus mam nrog koj si na, los niam laus puag. Hnub no koj puas mus kawm ntawv na? Koj mus los? Cia li ntawd thiaj hnub twg koj mus kawm ntawv. Na. Ua cas koj pw puas tau zoo thiab? Kuv pw zoo thiab xib fwb. Nkauj Sa, hnub no mus koj muab kuv ua koob txuj xwb, txhob muaj xib fwb no. Yog vim li cas koj thiaj tsis pub kuv muab koj hu xib fwb no na? Ua cas, vim hais tias koj twb los nrog peb nyob ua kuv ib tug muam lawm, es txij hnub no mus ces koj muab kuv ua koob txuj xwb. Es koj puas nco koj niam thiab koj txiv nkawd? Xib fwb, kuv nco kuv niam thiab kuv kwv kuv tus niam lawv kawg li. Tu siab os, koj niam puas los tshiab tshiab tsis tau swm xwb. Tej hnub es zoo caij nyoog kuv mam coj los saib koj niam thiab koj txiv nkawd. Qab zib los niam muab tshaj puag hnav. Koj niam, li thiab ces muab me ntxhais ntsis plaub hau es kho tsis txho rau me nyuam ntxhais na, yuav coj me ntxhais mus kawm ntawv thiab. Niam xa nws mus kawm ntawv thiab, txiv yuav tos li na. Txiv, hnub no puas muaj hauj lwm dab tsi ua? Me tub Phooj Ntxuj, wb pem xov sij hais koj txiv mus hauj lwm xwb. Es hnub no me tub nyob ces ib tug me tub qhia me ntxhais nrog koj niam ua hauj lwm ua hauv tsev na. Ua li txiv, ib ntsis muaj hauj lwm dab tsi ces wb mam pab niam ua. Koj txiv, yog li ntawd ces kuv xa me ntxhais mus lawm. Ua li ntawd koj niam, ua tsaug me ntxhais neb los. Ib tsis muaj hauj lwm dab tsi no ces nej mam li ua na. Txiv, ib ntus no hauj lwm tom tuam txhab li cas lawm thiab? Me tub, hauj lwm tom tuam txhab ces kuj yuav zoo heev lawm.